Good morning, ani Facebook tei Insta friends rokno. Hingke ang tini hingka khe tok bahan bai alu tai lai pata sapolwi songnai. Iko bo hingka khe moso, rosong, hasing rok sugwi tongo ani o mui ni bagwi. Tok bahan, alu, lai pata rwui sapolwi songjak phungni bagwi. Nai nalai gana phunukna kisa. Bwswk motom kha. Ba, onek motom jak hai se. Lai pata rw rwi ta tei thoya tong siba. Norok hai khe se chaya khna, chai nai di. Ani vlog o nai tong di, norok je kunu mui songnani doubt wngkha hwnkhe comment simi no khai rw di, ang norokni bagwi tubui hai kwtal kwtal video naising tong di.